Tapu pea mo e ʻafifio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua ʻi hotau paenga ni. Tapu atu ki he fānau mo e ngaahi makapuna houʻeiki. Tapu ki he Haʻa Fakalunga Tonga. Te u kole ke u fakamalumalu atu he tala fakatapu kakato ʻo e lotu pea mo e fonua. ʻOku toutou takua atu pea mei he polokalama ni. Kae ʻatā moʻoku e faingamālie ko eni ke u fakafofongaʻi atu e tangataʻeiki faifekau pea mo e ʻeletā. Hono talitali lelei ʻa kimoutolu ʻoku meʻa mai ʻi he ope ki heʻetau polokalama angamaheni pea mo e Siasi ʻAhofitu Teuteu Atu ki he Hāʻele ʻAngaua ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOku ʻoatu he peesi talafunga ni ʻo e Kosipeli. Ka ko e ako folofola fakauike, ko ʻetau aʻu mai eni ki he uike ʻe hiva. Ka ʻoku ou loto ke u ʻoatu e talitali lelei, mo e talitali loto māfana. Talitali lelei foki faifekau, kau Stephen Fineʻi Teaupa, kau mo e ʻeletā, ʻEletā ʻAlalate Lauhingoa Makafana. Ki he akoʻanga ʻo e houa ko eni, lotu pē ia ʻe hoko ʻetau tākiekina mo e vahevahe, ko e tāpuaki ia kiate kinautolu ʻoku fanongo. Kimuʻa ke tau kamataʻi e feohiʻanga ako folofola, kole pē ke tau kau fakataha ʻi he lotu, fakaafeʻi e ʻeletā ke ne takimuʻa mai e lotu. Tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai ʻoku ʻi hēvani. Tuku pē ho Laumālie ke ne fakahinohino pea ne tākiekina kimautolu. Ke hoko e ngaahi vahevahe te mau fai, ko ha tāpuaki ia kia kinautolu ʻoku nau meʻa mai. Fai tāpuekina kinautolu ʻoku nau meʻa mai, tuku mai ho Laumālie ʻEiki ke tau feʻao he ngāueʻanga ni, kae ʻoua kuo mau ikuna ʻia Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito ʻEletā, hono tākiekina kitautolu ʻaki ʻa e lotu ke kamata ʻaki e akoʻanga ʻo e houa ko eni. Ko ʻetau aʻu mai eni ki he lēsoni hiva ko hono kaveinga, ko e fepaki ʻi he langi. Fepaki ʻi he langi. Veesi tefito, Sēnesi vahe 3 veesi 15. Pehē hono lau: Pea te u tuku ʻa e tāufehiʻa ʻiate koe mo e fefine, pea ki ho hako mo hono hako, ʻe laiki ʻe ia ho ʻulu, pea te ke fakavolu ʻe koe ʻa hono muivaʻe. Ka ʻoku ou toe loto au ke fakalōloa he fakakaukau ʻo e talateu e lēsoni, fokotuʻu pē fehuʻi ʻe ua. Te tau toki vahevahe ki ai he hokohoko atu ko eni ʻetau ako he ngaahi ʻaho mei Mōnite ki he Tuʻapulelulu. Fehuʻi ʻuluaki, ʻoku akoʻi ʻi fē ʻi he Tohi Tapu ʻa e ngaahi moʻoni fekauʻaki mo e fepaki ʻi he vahaʻa ʻo e ʻOtua pea mo e tēvolo pe ko Sētane? Fehuʻi ua, fakatatau ki he Tohi Tapu, ko e hā e natula ʻo e fepaki ko eni? Pea koeʻuhi te tau vahevahe ia he ngaahi ʻaho, ʻoku ou loto pē ke hoko atu pē ʻetau ako lēsoni ki he ʻaho Sunday. ʻAho Sunday, hono kaveinga ʻoku pehē, ko e fili naʻa ne fai eni. Ko e fili naʻa ne fai eni. An enemy has done this. Faifekau Stephen Fine, fakamolemole. Talanoa mai ange ki he kovi ʻi hotau māmani. Ko e kovi ʻi hotau māmani, tau ʻilo kotoa pē ʻa e kovi ko e kamata ia pea mei he langi ʻi he ʻāngelo haohaoa ʻa e ʻOtua, Lusefā. Pea mafola mai mei ai he taimi naʻe tuli ai ia pea mei he langi ki hotau māmani ʻo hoko ia kia ʻIvi pea mo ʻĀtama. Ka ʻoku hanga ʻe Sīsū ʻo ʻomi ʻi he talanoa mahuʻinga ʻo e tohi, talanoa fakatātā he tohi ʻa Mātiu vahe 13, veesi 24 pea mo hono ki he veesi 30. ʻI he tala fakatātā ko eni ʻo e tangata tūtuuʻi. Naʻe tūtuuʻi he tangata tūtuuʻi ko eni ʻa e tenga lelei. Pea tala mai ʻi he tala fakatātā ko eni he taimi naʻa nau mohe ai, mohe ʻa e kakai, naʻe haʻu leva ʻa e fili ʻo ne tūtuuʻi ʻe ia ʻa e tenga kovi. Pea ko e taimi naʻe tupu hake ai ʻa e ʻakau ko eni, pea ofi ki he ututaʻu kuo haʻu e kau tamaioʻeiki pea nau vakai ki ai, ʻoku ʻi ai e ʻakau lelei ʻoku tupu ia, pea ʻoku ʻi ai mo e ʻakau kovi ia ʻoku tupu. Pea ʻi he haʻu ko ē ʻa e kau tamaioʻeiki pea nau ʻeke ki he ʻEiki pea talaange leva ʻe he ʻEiki, ko e fili naʻa ne fai e tūtuuʻi ko eni. Pea Fai ʻa e fakakaukau ko eni pea pehē ʻe he kau tamaioʻeiki ki he ʻEiki, ʻe lava ke mau hanga ʻo taʻaki ʻa e ʻakau kovi ko eni? Pea talaange leva ʻe he ʻEiki, heʻikai ke lelei ia ke mou hanga taʻaki. Ko e ʻuhinga te ne uesia ʻe ia pea mo e ʻakau lelei. Kae tupu pē ke nau tupu fakataha kae ʻoua kuo aʻu ki he ututaʻu. Pea ʻe toki noʻo leva e ʻakau kovi he ututaʻu ʻo tutu, pea ʻave leva e uite ki he feleoko. Hanga ʻe he talanoa ko eni ʻo ne hanga fakamahino kiate kitautolu. ʻOku toe poupou ki ai ʻa Sēmisi vahe 1 veesi 17. Ko e foaki lelei kotoa pē, pea mo e foaki haohaoa kotoa pē, ʻoku haʻu ia pea mei he Tamai, haʻu ia mei he ʻOtua. Pea ʻoku ʻomai he talanoa fakatātā ia ko e kovi, pe ko e ʻakau kovi ko ē naʻe tō ʻi he ngoue. Naʻe ʻikai ke tō ia ʻe he ʻOtua, pe ko e, naʻe tō ia ʻe he fili pe ko e tēvolo. He naʻe fakaʻeke ko ē he kau ākonga kia Sīsū, talaange leva ʻe Sīsū ki he kau ākonga, ko e tangata tūtuuʻi ko e foha ia ʻo e tangata, ko Sīsū ia. Ko e ngoue, ko māmani ia. Ko e tenga lelei, ko e fānau ia ʻo e puleʻanga, pea ko e tenga kovi, ko e fānau ia ʻo e tokotaha angakovi pe ko Sētane. Pea ko e fili, ko e tēvolo, ko ia ia naʻa ne hanga ʻo fai ʻa hono tūtuuʻi ia. ʻI he ngataʻanga, talamai he taimi ʻe tuʻusi ai, ko e kau ʻāngelo ʻa e ʻOtua te nau fai ʻa e tuʻusi, pea ʻe ʻave leva ʻa e ʻakau ko ē ʻoku kovi, ʻe fakaʻauha ia ʻi he afi, ʻoku tala ʻe he folofola. Ka ko e ʻakau lelei ʻa e uite, ʻa ia naʻe fakafofongaʻi e kakai ʻa e ʻEiki, te nau maʻu ʻa e moʻui ʻoku taʻengata. Fakamanatu mai ʻe he talanoa fakatātā, ko ia ko ē ʻoku ʻi ai ʻa e telinga ke fanongo lelei, ke ongoʻi ʻe ia e ngaahi meʻa ko eni, ke fakamahino pē kiate kitautolu, ko e ʻOtua ko ʻene meʻa ʻoku ʻomi kiate kitautolu ko e lelei kotoa pē. Ko e kovi ia ko e Sētane naʻa ne hanga ʻo ʻomai. Pea ʻoku tau fepaki pē mo ia ʻi he ʻaho ni ʻa e lelei pea mo e kovi. Kae fakafetaʻi pē ʻoku ʻi ai e ututaʻu talaʻofa ʻe he ʻOtua. Te ne toki hanga ʻo fakamavahevaheʻi ai ʻa e kovi pea mei he lelei. Pea ʻe ʻauha ʻa e kovi kae maʻu ʻe he lelei ʻa e moʻui taʻengata. Pea ko e lelei ke tau fili ʻa Sīsū, ko hotau ʻEiki ia mo hotau Fakamoʻui. Mālō. Lauhingoa. Fakatalanoa mai ange ki he fakatuʻutāmaki ʻo ʻetau taʻaki ʻa e tea. Pea kapau ko e faleʻi ke ʻoua te tau taʻaki ʻa e tea, ko e hā leva ʻa e meʻa ʻoku totonu ke tau fai? Mālō ʻaupito Faifekau. ʻOku ou tui kuo ke ʻosi hanga ʻo fakamatalaʻi mai ʻa e talanoa ko eni ki he tangata tūtuuʻi ʻi hono tō ʻa e uite pea tupu ai pea mo e tea. ʻOku ou tui kuo mou ʻosi meaʻi kotoa pē taimi ko ē ʻoku tō ai ha ngoue. Pea kapau ʻoku tupu e, tautefito ki he ʻakau ko eni ko e saafa. Kapau ʻoku tupu fakataha ha fuʻu saafa pea mo ha fuʻu ngoue, ka te feinga ke te taʻaki e fuʻu saafa, ʻe mataʻaki fakataha ia mo e, pe ko e fuʻu talo, pe ko e hā, pe ko e fuʻu manioke. ʻOku ʻi ai pē hono founga ke toʻo ʻaki. Ko e meʻa ko ē ʻoku ke fakamatala ki ai he talanoa ko eni, pea mo hoʻo fehuʻi, ko e hā e fakatuʻutāmaki ʻa ʻetau taʻaki e tea. Ko e talanoa foki eni hangē meʻa ʻoku ke lave hono fakaʻuhingaʻi ko e talanoa. Ko e talanoa eni ki he kakai. Talanoa eni, ʻomai ke toe mahino ange, ko e talanoa eni kia kitautolu ko ē ʻa e faʻunga kakai he siasi. ʻA ia ʻoku ʻi ai e faʻahinga kakai ʻe ua ʻi he siasi. Ko e kakai, tau pehē ko e kakai ʻoku lelei, pea mo e kakai ʻoku ʻikai ke sai. Ka ʻoku lave ʻa e peni ʻa e kaunanga ʻi heʻene tohi ko e Christ Object Lesson, peesi 71 ki he peesi 72 ʻoku ne pehē: Naʻe ʻikai ʻomi ʻe Kalaisi kitautolu ke tau fai fakamaau. ʻOua te tau feinga ke tau hanga ʻo fakamavahevaheʻi mei he siasi ʻa e kakai ʻoku tau pehē ʻoku ʻikai ke nau sai. Ka ko e fehuʻi foki ko e hā ʻa e fakatuʻutāmaki ʻetau feinga ke tau hanga taʻaki pe te tau hanga toʻo e tea. Ka ʻoku ʻikai ke tau hanga tautolu fakatokangaʻi, ko e te u fakalau atu ko e ngaahi founga eni ʻoku tau hanga taʻaki pe ʻoku tau hanga ʻo feinga ke fakamavaheʻi e kakai ʻoku ʻikai ke sai mei he kakai ʻoku sai ʻi he loto siasi. ʻUluaki, tau fai fakamaau. Ko e taimi ʻoku tau fai fakamaau ai, Ko e founga ia ʻetau hanga feinga ke toʻo e tea, ko e founga ke tau toʻo e kakai ʻoku ʻikai ke sai he siasi ki he tafaʻaki. Ko e ua, taimi ko ē ʻoku tau siolalo ai ki ha taha he siasi, ko e founga ʻe taha ʻetau hanga toʻo, pe te tau taʻaki e tea. Ko hono tolu, taimi ko ē ʻoku tau filifilimānako he siasi. Ko hono fā, taimi ko ē ʻoku tau fakakengi ai he lotu pe ko e siasi. Nima, taimi ko ē ʻoku te siokita ai he siasi. Pea ko e meʻa eni ʻe taha, ko e founga eni ʻe taha ʻoku tau taʻaki ʻaki e tea, pe ʻoku tau hanga toʻo ʻaki e kakai. Faʻa lea ʻaki e faʻahinga niʻihi. Naʻa ku tupu hake he siasi ko eni naʻa ke toki haʻu pē ʻaneu. Ko e ngaahi founga eni, ʻoku ʻikai ke tau fakatokangaʻi, ʻoku tau hanga taʻaki ʻaki e tea, pe ʻoku tau hanga fakamavahevaheʻi ʻa e kakai lelei, tau pehē ko e kakai ʻoku ʻikai ke sai, kakai, mei he kakai ko ia ʻoku lelei. Ka ko e fehuʻi ko ē ʻoku ke hanga ʻomai, ko e hā hono fakatuʻutāmaki? Ko hono fakatuʻutāmaki, kapau ko e tokotaha ko e laumālie ʻoku teʻeki ke ne tali e ʻEiki, pea ʻoku tau pehē ʻoku angahalaʻia ʻene moʻui, pea ke fai e faʻahinga ngāue ko eni, ʻe ʻalu ai pē tokotaha ko ē teʻeki ke ne tali e ʻEiki, ʻe ʻeke hono laumālie kia hai? ʻOku ʻi ai e taimi ʻe taha ʻoku tau pehē, ʻoku ʻikai ko e ʻuhinga eni ia ke tuku e kakai pehē ke nau ō mai nautolu ʻo faʻifaʻiteliha, ke haʻu e tēvolo ʻo faʻifaʻiteliha he siasi, pe te tau hanga fakaoleoleʻi. Sai pē ke ʻaiʻai fakalelei naʻa vale ʻoku momoko pe holomui. Ka ko e konga hono ua hoʻo fehuʻi, ko e hā ʻetau meʻa ʻe fai? Ka kimuʻa ke u tali e konga hono ua, ko e taha eni e fakakaukau ke tuku pē ʻa e tea ke tupu fakataha mo e uite. He ʻe ʻi ai pē taimi ʻe fanongo e kakai ko eni ʻoku tau pehē ʻoku kovi ki he pōpoaki ʻa e ʻOtua, pea liliu ʻenau moʻui ʻo nau tali e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e founga, ko e ʻuhinga ʻe taha ʻa hono tuku pē tea ke tupu fakataha mo e uite. He ʻe ʻi ai pē taimi te nau fakatomala pea nau tali e ʻEiki. Ka u toe pehē pē he pena ʻa e kaunanga, ʻi heʻene tohi ko ē ko e In Heavenly Places, peesi 30. ʻOua ʻe tāpuni kitautolu mei hotau kaungā fononga he lotu, ka ke tau kumi ke tō ʻa e moʻoni ʻi honau loto, ʻa e moʻoni ko ē kuo tau monūʻia ai hotau loto. ʻA ia ko hono fakalea ko ē ke toe mahino ange lava e kaunanga, tau ʻofa he kakai kovi. Talamai ʻe Maʻake vahe 12 veesi 31, ke tau ʻofa hotau fili, tau lotuʻi ʻa kinautolu. Tau ʻofa he tokotaha angahala, ka tau fehiʻa heʻene angahala. Moʻoni e fakalea ʻoku pehē, naʻa toki hāʻele mai ʻa Sīsū ia, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai haʻane ngāue na ke fai. Kuo ʻosi fai kotoa ʻe tautolu e fai fakamaau. ʻA ia, Faifekau, ko e tali ko ē ki hoʻo fehuʻi, ko hono matuʻutāmaki ʻetau feinga ke tau hanga fakamavahevaheʻi e kakai, ʻe mole honau laumālie pea mei he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ka ko e founga eni ko ē ke tau hanga ko ē ʻo fakahoko, tau ʻofa ʻia nautolu. Tau hanga ʻo vahevahe ʻa e moʻoni ʻoku tau, ko e tāpuaki ʻoku tau tofanga ai ki he niʻihi pehē, niʻihi kakai pehē, ke ʻi ai pē taimi te nau tali ai ʻa Kalaisi, fakafounga ʻi heʻetau moʻui ʻo kapau ʻoku tau muimui totonu ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Tuku ke tau hoko atu ki he ʻaho Mōnite. ʻAho Mōnite ʻoku pehē hono fakalea, ko e tupuʻanga ʻo e fepaki ko ia ʻi māmani. Faifekau Pelikani, kātaki ke talanoa mai ange ki he haohaoa ʻa e māmani, pea mo e taimi ko ia naʻe hū mai ai e angahala ki he māmani. Mālō. Mālō ʻaupito Faifekau, kau mai ʻEletā, ʻi he tākiekina mai kitautolu he ngaahi ʻaho. Tau aʻu mai ki he fakakaukau he ʻaho ni, ē. ʻOku mahuʻinga ʻaupito kiate au naʻe ʻosi kiʻi fakamaama mai he Faifekau ʻa e tala fakatātā ko ē ke ne hanga ʻo huluʻi mai ke ʻata lahi ʻa e mahino naʻe haohaoa pē hotau māmani ʻo tautolu he fakatupu. Pau te tau sio ki he Sēnesi vahe ʻuluaki, ʻoku talanoa ki he fakatupu. Kamataʻanga pē he veesi 3 pehē, pea naʻe folofola ʻa e ʻOtua ke maama, pea naʻe maama ia. Sai, ko e haʻu ko ē vahe ʻuluaki hono fakahoko ko ē ʻe he ʻOtua ʻa ʻene fakatupu. ʻAho ʻuluaki ki he ʻaho hono ono. Mo e pehē pē toutou mo liliu pē fakakaukau ko eni. Pea kuo lelei ia. Pea ʻafio ʻa e ʻOtua ʻoku lelei ia. Ke teʻeki ai ha angahala ia, teʻeki ai ha kovi ai. Ko e fuofua lēkooti ko ē, kovi ko ē ʻi he fakatupu, ko Sēnesi vahe 3, veesi ʻuluaki ia ki he veesi hono 7. Ko e talanoa motuʻa pē eni ia ʻoku meʻa mai ki ai ʻa e kau taukei folofola. ʻA e haʻu ko ē ʻa e ngata ʻo fehuʻia ko ē ʻa ʻIvi. Sai pē ke u kiʻi lau atu pē ke tau fanongo, ē, ke fakakaukau. He ko hono fakatupu hotau māmani naʻe haohaoa, ka naʻe hū mai e fili. Naʻe lau ki ai e faifekau ʻanenai. Naʻe tō e tangata tūtuuʻi ʻa e tenga lelei, ka ko e fili, naʻa ne hunuki e tenga kovi. Vahe 3 veesi 1 ki he 7. Pea naʻe olopoto lahi hake ʻa e ngata ʻi he manu kotoa pē ʻo e fonua, ʻa ia naʻe ngaohi ʻe Sihova ko e ʻOtua, pea pehē ʻe ia ki he fefine, ʻOku moʻoni koā kuo pehē ʻe he ʻOtua, ʻOku ʻikai te mo kai ʻi he ʻakau kotoa pē ʻo e ngoue? Pea naʻe pehē ʻe he fefine ki he ngata, ʻOku ngofua ʻema kai ʻi he fua ʻo e ngaahi ʻakau ʻo e ngoue. Ka ko e fua ʻo e ʻakau ʻa ia ʻoku ʻi he loto ngoue, kuo folofola mai ʻe he ʻOtua, ʻE ʻikai te mo kai ai, pea ʻe ʻikai te mo ala ki ai, telia naʻa mo mate. Pea pehē ʻe he ngata ki he fefine, ʻOku ʻikai moʻoni te mo mate, he ʻoku ʻilo ʻe he ʻOtua, ʻi he ʻaho te mo kai ai, ʻe toki ʻā ai homo mata pea te mo hangē ko e ʻOtua, ke ʻilo ai ʻa e lelei mo e kovi. Pea ʻi he mamata ʻa e fefine ʻoku lelei ʻa e ʻakau ki he kai, mo matamatalelei ki he mata, pea ko e ʻakau ke velevele ki ai ke fakapotoʻi. Naʻa ne toʻo ai ʻa hono fua ʻo kai, pea ne ʻave, pea ne ʻange foki ki hono husepāniti, pea naʻa ne kai, pea naʻe ʻā ai ʻa e mata ʻo kinaua ʻosi pē, pea na ʻilo kuo na telefua, pea naʻa na tui ʻa e lou fiki ʻo na valaʻaki ia. Sai. Hangē ko e meʻa naʻa ku lave ki ai ʻanenai, ko e fakatupu ia naʻe haohaoa pē fakatupu ia. ʻIkai ke ʻi ai ha palopalema pe ko ha kovi ʻe taha ʻi he fakatupu. Ko e fuofua hū eni ʻa e fakatupu. Manatuʻi ʻe hoko atu ʻetau toki talanoa, pe naʻe haʻu ia mei fē ia. Ko e tali, haʻu ia mei he tēvolo. Haʻu ia mei Sētane. ʻE toki ʻomi e ngaahi fakakaukau ko ia, ka ko e fepakipaki eni māmani. Ko ha māmani haohaoa, naʻe fakatupu ke haohaoa, kae hū mai e tēvolo, ke ne fai hono fakafepakiʻi e haohaoa ko ia. Ko e tui pē tokoni ʻaki e fakakaukau ko ē ʻi he ʻaho ko ia. Faifekau, talanoa mai ange ki he ʻuluaki talaʻofa, ʻoku hā ʻi he folofola, pea mo ʻene fakapapauʻi mai ʻa e tau ʻoku hoko, pea mo e ʻamanaki ʻoku tau maʻu mei ai. Mālō ʻaupito Faifekau. Ko e fehuʻi ʻoku ke ʻomi ʻa e ʻuluaki talaʻofa ʻoku hā ʻi he folofola. Pea hangē pē ko ia naʻa ke talanoa ki ai, ʻa e hinga ʻa e ʻuluaki ongo mātuʻa, mo ʻena fanongo ʻa kinaua ia ki he ngata, ki he tēvolo, kae ngalo e folofola ia ʻa e ʻOtua. Pea hū mai e angahala ki hotau māmani. Pea neongo naʻe fai e fetukuaki ʻia ʻĀtama, pea mo ʻIvi, pea mo e ngata, ʻi he hū mai ʻa e angahala. Ka naʻe ʻosi mateuteu pē ʻOtua ia pea mei he kamataʻanga. Ka faifai ange kuo ngāue hala ʻaki ʻe he faʻahinga ʻo e tangata ʻa e meʻaʻofa fungani ʻo e tauʻatāina ke fai ʻa e fili. Naʻe ʻosi mateuteu pē ʻOtua ia ke ne hanga ʻo huhuʻi kitautolu. Pea hangē ko e veesi lauloto naʻa ke ʻomi ʻanenai Faifekau, e tohi ʻa Sēnesi vahe 3 veesi 15. Pehē, pea te u tuku ʻa e tāufehiʻa ʻiate koe pea mo e fefine. ʻA ia ko e ngata eni, pea mo e fefine naʻe tuku ʻe he ʻOtua e tāufehiʻa ʻiate kinaua. Pea ki he hako ʻo e ngata, pea mo e hako ʻo e fefine. Pea ʻe laiki ʻe ia ho ʻulu, ʻe laiki ʻe he fefine e ʻulu ʻo e ngata, pea te ke fakavolu ʻe koe hono muivaʻe. Ko e ʻuluaki talaʻofa eni ia kuo ʻomi. Pea ʻomi pē ʻe he talaʻofa ia ke fakamahinoʻi pē kiate kitautolu, ʻe ʻi ai pē ʻaho ia ʻe ikunaʻi ai ʻe he fefine pea mo e hako ʻo e fefine, ʻa ia ko Sīsū Kalaisi ia, ʻa e ngata ko Sētane. Pea tau ʻilo kotoa pē, naʻe ikunaʻi ʻe Sīsū ʻo fakahoko hotau huhuʻi ʻi he kolosi ʻo Kalevale. Ka naʻe ʻikai ke fakaʻauha ai ʻa e ngata ia, pea mo ʻene kau ʻāngelo. Ko e kau Kalisitiane kotoa pē ʻoku moʻui ʻi he ʻaho ni, ʻoku tau fepaki pē pea mo e fetau ko eni he vahaʻa ʻo e lelei pea mo e kovi, he vahaʻa ʻo Sētane pea mo Sīsū. Ka ʻoku Feinga e fili ia heʻene lelei taha ke kumi haʻane kakai ke mate fakataha mo kinau, mo ia. Ka ʻoku tala pē ʻe he folofola ke tau ʻiloʻi, neongo pē ʻe fakavolu ʻe he ngata e muivaʻe ʻo e fefine, ka ko e ngata ko hono ʻulu ʻe malaki ia. ʻIkai ke ʻi ai ha monumanu hangē ko e ngata ka malaki hono ʻulu ʻe toe moʻui. Pea ʻoku tala mai leva ʻoku aʻu ki he ʻaho ko ē ʻe hāʻele mai ai ʻa Sīsū, fakahā he tohi Fakahā, ʻe hanga leva ʻe he ʻOtua ʻo fakangata e meʻa kotoa pē, pea mo e tēvolo, pea mo ʻene kau ʻāngelo, mo kinautolu kotoa pē ʻe tui kiate ia. Neongo naʻe faʻufaʻu ʻe he ʻOtua ia ʻa e afi ke fai ʻaki e fakaʻauha ki he tēvolo pē pea mo ʻene kau ʻāngelo, ka ko kinautolu kotoa pē ʻe muimui ki he tēvolo te nau ʻauha fakataha. ʻOku ʻi ai pē ʻamanaki lelei kiate kitautolu, ʻi ai e neongo ʻetau fepaki mo e kovi ʻi he maama ʻoku tau ʻi ai, ka ʻoku ʻomi pē he ʻuluaki talaʻofa ʻi he tohi ʻa Sēnesi ʻa e fakalototoʻa kiate kitautolu he ʻamanaki lelei. ʻE hifo mai ʻa Sīsū, ʻe hāʻele mai ʻa Sīsū ia ʻanga ua pea ne fakaʻauha e meʻa kotoa pē. Pea te tau maʻu leva ʻa e moʻui ʻoku taʻengata, ʻikai ke toe ʻi ai ha faingataʻa, pe ha mamahi, pe ha tangi, pe ha mate. Ka te tau nofo fakataha pea mo ia ʻi hono puleʻanga ʻo lau ʻitāniti. Lauingoa. Ko e lēsoni ʻo e ʻaho Tūsite ʻoku pehē, ko e tupuʻanga ʻo e fepaki ʻi he langi. Fakamatala mai ange ki he tupuʻanga ʻo e ngata naʻa ne ʻahiʻahiʻi ʻa ʻIvi. Mālō ʻaupito Faifekau, pea ʻoku ke ʻosi fakamatala mai moua ia ki he kamataʻanga ko ē angahala ʻi māmani, pea mo Sēnesi vahe ʻuluaki ki he vahe 3. ʻO ko e potu tohi ko ē ke, kapau te u faingamālie pea ke toki lau, tohi ʻa ʻIsikeli vahe 28, veesi 12 ki he veesi 19. Ka ʻoku ʻi ai e talanoa ko eni pea mo e fakamatala ki he tuʻi ko Taia. Pea ko e fakamatala ko ē ʻo e veesi ko eni, pea ko e vahe ko eni. ʻOku ʻikai feʻunga ia ki he tuʻi ʻo Taia, pe ko ha toe meʻa moʻui he māmani, ʻa e meʻa ko eni talanoa ki ai e vahe ko eni. Ka ʻoku ʻomai pē ʻa e meimei fakakaukau tatau ki he meʻa naʻe hoko ki he tuʻi ʻo Taia. Naʻe tuʻumālie pea ne maʻu ʻa e ngaahi koloa mo e hā fua. Ka naʻe hinga pe tō ʻa e tuʻi ʻo Taia. ʻUhinga, meʻa naʻe tatau pē mo e meʻa ko eni talanoa ki ai, kia Sētane pe ko Lusefā. ʻI he fakamatala ko eni ko ē ʻa ʻIsikeli 28. Veesi 13. Ko hono ʻuhinga ko eni, ʻoku fakamatala ai ko Lusefā eni. Kuo ke ʻi ʻĪteni ko e ngoue ʻa e ʻOtua. Veesi 14, hangē ko e selupi ʻoku fakamalumalu mei ʻolunga. ʻOku hanga leva ʻe ʻEkisotosi vahe 25, 19 ki he 20, ʻo toe ʻomai e fakakaukau ko eni. Ko Lusefā ko e selupi ʻoku ʻi he nofoʻanga ʻo e ʻaloʻofa. Pea ʻoku haohaoa ʻikai ke ʻi ai ha ʻila ai. Sai ko e ongo selupi ko ē ʻoku na fakamalumalu ʻa e puha ʻo e fuakava mo e nofoʻanga ʻo e ʻaloʻofa, ko Lusefā, ko e taha ia ʻo e selupi. Ko e tuʻunga māʻolunga ia naʻe aʻu ko ē kia Lusefā. Pea ʻoku ʻi ai leva e ngaahi fakakaukau ʻi he ʻIsikeli 28, ʻi he veesi ko ē naʻa ku tā ki he vahe, veesi 12 ki he 19. ʻA e ngaahi meʻa lalahi ʻe valu ko eni naʻe maʻu ʻe Lusefā. ʻUluaki, naʻe silaʻi haohaoa. Ko hono ua, talamai naʻe pito pe fonu ʻi he poto. Ko hono tolu, naʻe hoihoifua pea fakaʻofoʻofa. Ko hono fā, ko hono teunga, naʻa ne teunga ki he ngaahi maka koloa mahuʻinga ʻaupito. Ko e nima, ko e tokotaha fai hiva, pe ko e tokotaha hiva, mūsika. Ono, ko e selupi fakamalumalu ʻa ē naʻa ku talanoa ki ai. Fitu, ʻoku ne fononga pe ʻalu he afi, pea ko hono valu, naʻe haohaoa, ʻikai ke ʻi ai ha ʻila ʻia Lusefā. Sai, pea mei he fakamatala ko ē ʻa e veesi ko eni. Naʻe kamata pē ʻa e tēvolo, pe ko e fepaki ko eni pea mei hēvani. ʻOku ou tui ʻe toe lave mai Faifekau ʻosi ʻeku talanoa, ʻo toe mahino ange ʻa e ʻuhinga ko e hā ʻa e meʻa naʻe hoko ʻi hēvani, ʻo ʻuhinga ai ko ē ʻa e palopalema ko eni kamataʻanga ʻo e angahala ʻi hēvani. Naʻe ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa moʻui ia he māmani ʻi hangē ko Lusefā. ʻIna'ete ia ʻa e ngaahi foaki pea toe hoko ko e fakamalumalu ki he nofoʻanga ʻo e ʻaloʻofa, ki ha taha ia ʻe toe ha toe kau ʻāngelo ʻe hangē ko Lusefā. Pehē he tohi ko ē ʻa e Kaunanga, ko Lusefā naʻa ne maʻu ʻa e position next to Christ. Naʻa ne maʻu e tuʻunga māʻolunga hoko pe ofi ki he ʻOtua. Ka naʻe ʻi ai e palopalema, heʻikai ke u lave ki ai, tuku pē ke toki lave ki ai faifekau. Pea ʻoku tau tofanga ʻi he angahala, pe ko e meʻa naʻe kamataʻi ʻe Sētane ʻi hēvani. ʻOku kei tukufakaholo mai pē meʻa ko ia ʻoku tau lavea, pe ʻoku tau fihia pē ai ʻi he ʻaho ni. Ka ko e fakakaukau eni, pea ko e fakalototoʻa eni kiate kitautolu. Tuku muʻa ke tau fufū ʻa Sīsū heʻetau moʻui, pea te u toki lave ki ai heʻetau fakakaukau hoko atu, ʻa e ngaahi meʻa ke ne hanga maluʻi kitautolu. Ka ko Sīsū pē taha ʻe maʻuʻanga poto, maʻuʻanga ivi, maʻuʻanga mālohi, ʻe malava ke tau ikunaʻi ʻaki e tēvolo ʻi he lolotonga e pilikimi ko eni. Ka te u tuku atu ki he faifekau ke ne hoko atu e konga ko ia ke toe fakamahino mai ʻa e kamataʻanga ko eni ʻo e angahala ʻi hēvani. Pelikani, ʻoku toe ʻi ai nai ha fakamatala makehe ʻa e folofola felāveʻi pea mo e ngata ko eni? Ke ke hoko atu ki ai, mālō. ʻIkai ke fuʻu faikehekehe talanoa, ʻa ē ko ē ʻoku fakatatau ʻakataia, ʻa ē naʻa ke lau ko ē ʻIsikeli, ē? Ka ko e talanoa ni ʻoku lēkooti ʻe ʻĪsaia, ʻĪsaia 14, 12 ki he 15. Sai pē ke lau. He ko hono mahuʻinga eni ko ē ke tau fakatokangaʻi, ne tau ʻosi laveʻi ʻe tautolu ia ʻa e fepaki ko ē ʻi māmani. ʻA ia ʻohovale pē ʻetau talanoa ko ē ʻi māmani ʻa Sētane ia, ʻa ē ko ē naʻa ke talanoa ko ē ko Lusefā. Ko ia ē naʻe ngata. ʻA ē ʻoku ui ko e tēvolo. Naʻa ne fakafehuʻia ko ē ʻa ʻIvi. Sio. Ka ʻikai ke tau hanga ʻo ʻiloʻi pe naʻe haʻu ia mei fē ki māmani. Hanga leva ʻe koe ʻo ʻomai foʻi fakakaukau ke tau ʻiloʻi. Tā ko ē ko Lusefā, ko e taha ia ʻo e ngaahi ʻāngelo fakatupu ʻi he langi. Naʻe fakatupu pē ʻo haohaoa. Ka ko e meʻa ʻoku mālie ʻi hano haohaoa. Pea toki hoko kiate ia ʻi heʻene fili ko ē ki he angahala. ʻĪsaia 14, 12 ki he 15, pehē ni hono lau. ʻE Lusefā ko e foha ʻo e pongipongi. Fanongo. Lusefā ko e foha ʻo e pongipongi. The son of a morning star. Foha ʻo e pongipongi. Hono ʻikai tō hifo koe mei he langi. Hono ʻikai tuʻusi ki lalo koe ki he kelekele. ʻA koe ne ke fakavaivaiʻi ʻa e ngaahi puleʻanga. He naʻa ke pehē ʻi ho loto, te u ʻalu hake ki he langi, te u fokotuʻu ke māʻolunga hake ʻa hoku nofoʻanga ʻi he ngaahi fetuʻu ʻo e ʻOtua. Pea te u nofo ʻi he moʻunga ʻo e fakatahaʻanga ʻi he ngaahi potu tokelau. Te u ʻalu hake ke māʻolunga ʻi he ngaahi ʻao, te u tatau mo ia ʻoku māʻolunga taha pē. Kae hifo koe ki lalo ki he faʻitoka, ʻi he kaokao ʻo e luo. Sai. Mālie pē naʻa ke ʻosi lave mai ʻe ʻEletā, ki he tuʻunga ko ē ʻo Lusefā. Next to Christ. ʻIkai ke feʻunga ia. ʻIkai ke feʻunga ia. Ko eni ʻoku tala mai ia, naʻe holi ia, mahalo ia ʻi hono loto ke ʻalu hake ki he māʻolunga taha. Ko e meʻa pē ko ena pea te hanga leva he fakakaukau tala mai. Pea ko e meʻa ʻoku hoko kia Lusefā, ko e foha ʻo e pongipongi, hono ʻikai tō hifo koe mei he langi. ʻA ia fakamahinoʻi mai leva, taimi ko ē naʻe fakakaukau pehē ai ko ē ʻa Lusefā mo ʻene kau ʻāngelo, ko honau hūʻanga ia ko ē ki māmani. Tala mai, ne tō hifo koe mei he langi, hono ʻikai tuʻusi koe ki he kelekele, ʻa koe ne ke fakavaivaiʻi ʻa e ngaahi puleʻanga. Fehuʻi foki, ko e hā ha toe lave kehe ʻa e folofola kia Lusefā? Ko eni. Ko Lusefā, naʻe morning star, foha e morning star, ko Lusefā, ko e tēvolo ia, ko e ngata ia, ko ia naʻa ne fakataueleʻi ko ē ʻa ʻIvi. Faifekau, ʻaho Pulelulu. Kapau te ke hū pe lotu kiate au. Talanoa ki he taimi naʻe ʻahiʻahiʻi ai ʻe he ngata ʻa Kalaisi. Mālō faifekau. Mālō ʻaupito Faifekau, ʻa e fehuʻi ko ia. Ke u lave ai ha fakamatala fekauʻaki mo hono ʻahiʻahiʻi ʻe he tēvolo ʻa Sīsū. Tau ʻilo kotoa pē ʻi he Kosipeli ʻo Sīsū Kalaisi hono tohi ʻe Mātiu vahe 4, veesi 1 ki he 11. ʻOku hā e talanoa ko eni ʻa e ʻi he toafa ʻa Sīsū. Pea naʻa ne ʻaukai ʻi he ʻaho ʻe 40. Pea talamai leva naʻe tataki ia ʻe he Laumālie hili ʻa ʻene ʻaukai, pea haʻu ʻa e ʻahiʻahi kiate ia. Haʻu leva e tēvolo kia Sīsū. Tau ʻilo kotoa pē ʻene ʻaukai ʻaho ʻe 40, ko e fiemaʻu lahi taha ko e meʻatokoni. Pea naʻe ʻahiʻahiʻi ʻe he tēvolo ʻa ʻIvi pea mo ʻĀtama ʻaki ʻa e meʻatokoni he ngoue ko ʻĪteni, pea pehē leva ʻe he tēvolo te ne ʻoatu e ʻahiʻahi ko eni kia Sīsū ki he meʻakai, pea ne talaange, kapau ko e ʻAlo koe ʻo e ʻOtua, pea ke fekau ki he ngaahi maka ni ke liliu ko e mā. Hanga ʻe he tēvolo ʻo ʻoange ʻa e fehuʻi ko eni ke ueʻi ʻa Sīsū ke ne toe fakakaukauʻi ange pe ko e ʻAlo ia ʻo e ʻOtua pe ʻikai. Kapau ko e ʻAlo koe ʻo e ʻOtua, pea ke liliu e maka ko e mā. Ne tali leva ʻe Sīsū hangatonu, kuo tohi, ʻe ʻikai moʻui e tangata ia he mā pē, ka ʻi he folofola kotoa pē ʻoku haʻu mei he ʻOtua. Ne hoko atu leva e tēvolo ki he ʻahiʻahi hono ua. Pea ne ʻohake leva ʻa Sīsū ki he kolo tapu pea ʻi he falelotu lahi, ʻi he tuʻa fale, pea ne pehē kiate ia, kapau ko e ʻAlo koe ʻo e ʻOtua, fakatō koe ki lalo, he kuo tohi ʻe fekau ʻe ia ʻene kau ʻāngelo ke nau vakai koe, pea ʻe hapahapai koe telia naʻa touʻia ho vaʻe ʻi ha maka. Naʻe toe hanga pē he tēvolo ʻo ʻoange e fakakaukau tatau kia Sīsū, kapau ko e ʻAlo koe. ʻAi pē ke ʻi ai pē e fakafehuʻia nai ʻi he fakakaukau ʻa Sīsū. Pea ne talaange leva ke ʻalu hifo ia pea mei he tuʻa falelotu lahi, ke fakatō hifo ia, he hapai ia he kau ʻāngelo. Ne tali kotoa pē ʻe Sīsū, kuo tohi, kuo tohi. Ke mahino pē naʻe maʻuloto ʻe Sīsū ia ʻene folofola pea ne talaange, kuo tohi, ʻoua naʻa ke ʻahiʻahi ki he ʻEiki ko ho ʻOtua. Fakamahino leva ʻe Sīsū ki he tēvolo, ko au ia ko e ʻEiki ko ho ʻOtua ia. Pea ko e ʻahiʻahi ko ē hono tolu ʻa e tēvolo, ʻikai ke toe kapau ʻa e tēvolo ia, he kuo ne ʻosi ʻilo ia ʻoku talaange ʻe Sīsū ia, ko au ko e ʻOtua, ko e ʻEiki, ko e ʻOtua. ʻIlo foki ʻe he tēvolo, ko e hifo ʻa Sīsū ia ki māmani, ke ne moʻui pea mo ne pekia ʻi he kolosi, ke fakatau fakafoki ʻaki kitautolu, ke huhuʻi kitautolu mei he māmani naʻe hinga ia ʻi he angahala. Pea talaange leva ʻe he tēvolo, naʻa ne ʻave ia ki he feituʻu māʻolunga ʻaupito, ʻo ne fakahā ki ai e ngaahi puleʻanga kotoa ʻo māmani mo honau lelei, ʻo ne pehē kiate ia, te u ʻoatu ʻe au e ngaahi puleʻanga ni kotoa pē, kapau te ke fakatō mapeʻe ʻo hū kiate au. ʻA ia ko e kaveinga ia ʻo e ʻaho ni, kapau te ke hū mo ke lotu kiate au. Naʻe hifo ʻa Sīsū ia ke ʻikai ke fakatau kitautolu ʻaki ha toe meʻa kehe, ka ko ʻene pekia ʻi he kolosi. Talaange, ʻa ia ko hono fakalea ʻe taha ʻa e ʻahiʻahi ko ena ʻa Sētane, ko ʻene talaange, Sīsū, ʻoua te ke toe fakakaukau koe ki he kolosi, ʻoua te ke toe pekia koe. Te u hanga ʻe au ʻo foaki atu kia koe, ko e kehe pē ke ke hū mai koe kiate au, hū mai koe ʻo lotu kiate au. Pea ko e tali ko ē ʻa Sīsū, tuli leva ʻe Sīsū e tēvolo, ke ke ʻalu ʻi heni Sētane, he kuo tohi, ke ke hū ki he ʻEiki ko ho ʻOtua, pea ko ia pē te ke tauhi. Ko e ʻahiʻahi foki ia, ko e taimi ena naʻe ʻahiʻahiʻi ai ʻe he tēvolo ʻa Sīsū Kalaisi. Pea naʻe ikunaʻi ʻe Sīsū ʻa e tēvolo ʻaki ʻa e folofola pē ʻa e ʻEiki. Pea tatau pē mo kitautolu he fononga ʻoku tau fai he māmani ko eni. Tau kei fepaki pē pea mo e ʻahiʻahi ʻa e tēvolo, Ka ko e ikuna, te tau ikunaʻi ʻaki pē e folofola ʻa e ʻEiki, pea mo Sīsū Kalaisi, ʻi heʻene kau ʻiate kitautolu, te tau malava ke tau fai ʻa e meʻa kotoa pē ʻia Kalaisi, ʻoku ne fakamālohia ʻa kitautolu. ʻEletā, lauhingoa. Talanoa mai ange ki he fefaʻuhi ʻa e tangata, pea mo e ngaahi mālohi ʻo e poʻuli. Sai, mālō ʻaupito Faifekau. ʻOku fakatefito e fakakaukau ko e tali ki hoʻo fehuʻi mei he toʻo mei he tohi ko ʻEfesō vahe 6 veesi 10 ki he veesi 12, ke u kiʻi lau vave atu pē. Ngata ai hoku kāinga, mou mālohi ʻi he ʻEiki pea ʻi he lahi ʻo ʻene māfimafi. ʻAi kiate kimoutolu ʻa e mahafutau kotoa ʻo e ʻOtua, koeʻuhi ke mou faʻa tuʻu hake ʻi he ngaahi tuʻutuʻuni kākā ʻa e tēvolo. He ʻoku ʻikai ko ʻetau fangatua mo e kakano mo e toto, ka ki he ngaahi pule mo e ngaahi mālohi, mo e kau pule ʻo e fakapoʻuli ʻo e māmani, mo e kau laumālie kovi ʻi he ngaahi potu ʻi ʻolunga. Sai, ko ʻetau fakamatala mai ko ē mei he kamata lēsoni, ko e fefaʻuhi pe ko e fepaki ko eni, naʻe kamata ʻi hēvani, ʻalu hifo ki he ngoue ko ʻĪteni. Pea haʻu pē eni ʻo aʻu tonu pē kia Sīsū. Pea ko e tuʻu ko ē he taimi ni, ko kitaua, ko hota loto, ʻoku fai ai e fepaki ko eni ʻi he taimi ni. Sai, ʻoku hanga he veesi ko eni ʻo fakamatala pe ʻoku tala mai ʻe Paula kia kitautolu. ʻOku ʻikai ko e fepaki ia ko eni ko ʻete fetaulaki mo ha sino, pe ko ha kakano, pe ko ha toto, pe ko ha faʻahinga object. Ka ko e fepaki eni ia pea mo e mālohi, pea mo e pule. ʻA e fepaki ko eni ʻoku tau fetaulaki pea mo ia. Ko e fakamatala ko ē ki he pule, pe ko e rulers, ʻoku ʻuhinga ia ki he lēvolo māʻolunga ʻo e ivi ko ē ʻo e tēvolo. Pea ko e mālohi lea, pe ko e authorities, ko e ivi mālohi ko ē ʻoku hanga he tēvolo ʻo ʻohofi ʻaki ko ē Kalisitiane. Sai, ko e taha e theme ʻo e lēsoni ko ē uike ni, ʻoku tala mai, ko e fefaʻuhi ko eni, ʻoku ʻikai ke equal ʻa e ongo power, ʻa e ongo mālohi ko eni. He ko e ʻOtua ia ʻoku omnipotent, ʻoku pule fakaleveleva, ʻoku almighty, ʻoku hala tā ke te ia ha vā tatau ʻa Sētane ia pea mo e ʻOtua. ʻOku na kehekehe ʻaupito pē naua ia. Ka ko e kehekehe pē, ko hai te u fili ko ē ke haʻu ʻo puleʻi ʻeku moʻui. Ko e taimi ia ʻoku ʻi ai. Neongo e māfimafi ʻOtua mo e pule aoniu, kae ʻikai ke haʻu ia fakamālohi ʻo ko ako, ko e fili tauʻatāina ko ē naʻe ʻomai ʻe he ʻOtua he kamataʻanga, ko ia pē te u hanga ʻo fili, ko hai ʻe ʻafio ʻi hoku loto. Sai, ʻa ia ko hono fakalea ke toe mahino ange, ko e angahala ʻoku tau fepaki pea mo ia. Tala mai ʻe Paula, fiemaʻu ia ke tau, ko e foʻi lea fakapālangi ko e vigilant. ʻA ia ko e vigilant ko e tau siofi e palopalema mo e faingataʻa. Ka ko e foʻi lea fakatonga ʻoku loto ke ʻomai. Fiemaʻu, tala mai ʻe Paula, fiemaʻu ke tau mata kilokilo, ē? Ko e tokotaha ʻoku mata kilokilo, kalasi ko ē ʻoku nau, tau pehē ko e kalasi ʻoku kaihaʻa meʻa. Sio kilokilo holo pē ke fakasio ha meʻa ke toʻo. Ka ʻoku tala mai ʻe Paula, ko ʻetau nofo ko ē ʻo siofi ko ē tēvolo, fiemaʻu ke tau mata kilokilo. Pe ko fē ha tafaʻaki ʻe haʻu mei ai ʻoku tau ʻosi hanga ʻo ʻilo. Pea ne tala mai leva he veesi 13. Toʻo kotoa e mahafutau ʻa e ʻOtua. ʻUluaki, nonoʻo e moʻoni ʻi he kongaloto. Ko hono ua, fatafata, ʻai ki ai e sifa ʻo e māʻoniʻoni. Ko hono tolu, topuvaʻe ʻaki e ongoongolelei ʻo e melino. Fā, ʻai e pā ʻo e tui. Nima, tatā e fakamoʻui. Ono, heletā ʻa e ko e folofola. Pea ko e fitu, ko hono fakaʻosi, tala mai lotu maʻu ai pē. He ʻe hoko mai e ʻahiʻahi pe ko e tēvolo ia ʻi he lēvolo kehekehe. Hangē ko e meʻa naʻa ku talanoa ki ai. Hangē ko eni ko moua ongo faifekau, tapu pea moua. ʻE kehe pē hoʻomo ʻahiʻahiʻi ʻo moua ia mei he ʻahiʻahi ʻoku ʻeletā. ʻE kehe pē ʻahiʻahiʻi ia ʻo e mēmipa ʻo e siasi. Pea ko e founga pē te tau lava matatali ʻaki ʻa e fefaʻuhi ko eni ʻi hotau loto, ko ʻetau toʻo kotoa, tala mai ʻe Paula, toʻo kotoa e mahafutau ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻikai ke tala mai ʻe Paula ia ke toʻo pē ha konga. Ē? Naʻa vale ʻoku ou tui pē ʻa e tatā e fakamoʻui, kae fanaʻi au he tēvolo hoku mata he ʻoku sio takai holo. Ē? Pe te u ʻai pē ʻa e sifa e fatafata, kae ʻalu hoku vaʻe au ki ha feituʻu ʻoku ʻikai totonu ke u ʻalu ki ai. Tala mai he veesi 13 ʻe Paula, ko ia ke toʻo kotoa e mahafutau ʻa e ʻOtua. Pea ko e maau ʻoku tui e tatā mo e pā mo e sifa mo e topuvaʻe mo e heletā. Ko ʻene maau kotoa teunga ko eni, pea tala mai, lotu maʻu ai pē. Ke maʻu ha ivi mo e mālohi, he ko Ko Tokulanoa ʻeku tui he fuʻu teunga, ka ʻoku ʻikai ke maʻu ʻa e ivi mo e mālohi mei he ʻOtua ke fai ʻaki e tau ko eni. ʻOku ou tui pē, ʻoku ʻi ai ha tokoni atu ki he fehuʻi faifekau. Ka tau aʻu mai ki he ʻaho fakaʻosi. ʻA ia ko e ʻaho Tuʻapulelulu, ko e natula ʻo e fepaki ko ē ʻi langi. The nature of the cosmic conflict. Pelikani. Talanoa mai ange ki he tēvolo pea mo hono natula. Mālō. Mālō ʻaupito ʻEletā e fakamaama, mālō e tākiekina. ʻEku palanisi ki he fakakaukau ē. Ko e meʻa ʻoku mahuʻinga ʻi he fakamatala. ʻIkai ke tatau e ongo mālohi. ʻA e mālohi ʻo e ʻOtua mo e mālohi ʻo e tēvolo. Ka kei malava pē ke fai fakafepaki. Malava pē ke fai tau. Naʻa ke toe lave mai ʻEletā ki he fakakaukau. Kehekehe malaʻe ʻoku fai ai hotau ʻahiʻahiʻi. Neongo e kehekehe malaʻe, malaʻe tau ʻoku fai ai hotau ʻahiʻahiʻi. Ko ʻetau mahafu tau tatau pē. Pe te ke faifekau, pe te ke ʻeletā, pe te ke mēmipa. Pe ko fē malaʻe ʻoku ʻahiʻahiʻi ai koe hoʻo fepaki. Ko hotau haoʻanga pē ʻa Sīsū. Tau hao pē mahafu tau tatau pē. Ko e natula ko ē tēvolo, ʻoku talanoa ki ai e fakakaukau ko eni ʻa Fakahā vahe 12 veesi 7 ki he 9. Pea naʻe fai ʻa e tau ʻi langi, ko Maikeli mo ʻene kau ʻāngelo, naʻa nau tauʻi ʻa e fuʻu ngata. Sai, ko e ngāue ko ē Maikeli, ko e ʻuhinga ia kia Sīsū mo e kau ʻāngelo, ko e fuʻu ngata ʻuhinga ia kia Lusefā mo Sētane. Pea naʻe tau ʻa e fuʻu ngata mo ʻene kau ʻāngelo, ka naʻe ʻikai te nau ikuna. Tau naʻe fai ʻi langi. ʻIkai ke nau ikuna. Pea naʻe ʻikai kei ʻilo hanau potu ʻi he langi. Pea naʻe lī ki tuʻa ʻa e fuʻu ngata lahi, ʻa e ngata motuʻa ko ia ʻoku ui ko Tēvolo mo Sētane. ʻA ia ʻoku ne kākaaʻi ʻa māmani kotoa pē. Pea naʻe lī ia ki tuʻa ki he fonua, pea naʻe lī ki tuʻa mo ia ʻa ʻene kau ʻāngelo. Sai, talamai ko e tau, ʻosi. ʻI langi ia. Ikuna Sīsū ia. Kapusi leva Sētane, ʻa e tēvolo. Pea ko hono kapusi pē ki māmani. Naʻe haʻu ʻo lave ki ai ʻanenai ʻEletā. Ko e malaʻe tau ko ē he taimi ni ʻa e tēvolo, ko e loto ia ʻotautolu. Ko e meʻa ʻoku fai e fepaki. Mahuʻinga ke tau tokangaʻi hotau loto. Ke tau mateuteu ʻaki e teunga ko ē naʻa ke lave ki ai. Fakaʻosi, Sione 8, 44 mo e 45. ʻOku mou ʻi homou tamai ko e tēvolo, pea ko e holi ʻa hoʻomou tamai te mou fai, ko e fakapō ia talu mei he kamataʻanga, pea naʻe ʻikai nofo maʻu ʻi he moʻoni, koeʻuhi ʻoku ʻikai ha moʻoni ʻiate ia. ʻO ka lea ʻaki ʻe ia ʻa e loi, ʻoku ne lea ʻaki ʻene meʻa ʻaʻana, he ko e loi ia mo e tamai ʻo ia. Pea ko e meʻa ʻi heʻeku tala ʻa e moʻoni kiate kimoutolu, ʻoku ʻikai ai te mou tui kiate au. Natula ʻo tēvolo, ke fakaʻauha, ke tāmateʻi, ke lohiakiʻi, pea ke kākaaʻi. Faifekau, ko e fakaʻosi eni ʻetau lēsoni, ʻa ia te ke tali fehuʻi ko eni, fakamāʻopoʻopo, pea ke lotu tuku ai pē heʻetau lēsoni. Talanoa mai ange ki he natula ʻo e tēvolo ʻoku fakamatalaʻi he ʻaposetolo ko Sione, pea mo e ʻamanaki ʻa e Kalisitiane, pea ke fakamāʻopoʻopo pea mo lotu. Mālō. Mālō ʻaupito Faifekau, ʻa e fehuʻi ko ia. Ke u talanoa atu ki he natula ʻo e tēvolo ʻoku fakamatalaʻi he ʻaposetolo ko Sione. Pea mo e ʻamanaki ko ē ki he kau Kalisitiane. Naʻa ke ʻomi foki ʻa e ngaahi fakamatala ki he natula ʻo e tēvolo, ko e fakapō ia, ko e loi, ko e fakaʻauha. Ka ko e kovi kotoa pē te tau fepaki mo ia he māmani ko eni. Tau ʻilo pē mei he ʻetau kamata mai he lēsoni, ko e lelei kotoa pē ʻoku haʻu mei he ʻOtua. Ko e kovi kotoa pē ʻoku haʻu pē mei he tēvolo. ʻA ia ko e kovi kotoa pē ia ʻoku tau fepaki mo ia ʻi māmani, ko e haʻu ia pē mei he tēvolo. Ne tohi ʻa Fakahā vahe 12, veesi 9 ki he 11, pehē ʻe he folofola. Pea naʻe lī ki tuʻa ʻa e fuʻu ngata lahi. ʻA ia ko e veesi naʻa ke lave ki ai ʻanenai Faifekau. ʻOku ne hanga ʻo ʻomai kiate kitautolu ʻa e lī ki tuʻa ʻa e fuʻu ngata lahi ko eni. Pea ʻoku ui ko e tēvolo ko Sētane. Pea ʻomai ʻe he veesi ko eni hono fakamatalaʻi. Ko e ngata ko eni naʻa ne hanga ʻo kākaaʻi ʻa e ngaahi puleʻanga. Pea ʻoku hoko ia ko e fakakovi ki he ʻOtua ʻo e kāinga Kalisitiane ʻo e maama ko eni. Pea ʻoku tala mai ko e ngata ko eni, ko e loi ia, ko e fie ʻotua. Ka te tau lau ʻi he veesi 10, pea ne u ongoʻi ʻa e leʻo lahi ʻi he langi ʻo ne pehē, ko eni kuo hoko mai ʻa e fakamoʻui, mo e mālohi, mo e puleʻanga ʻa hotau ʻOtua, mo e mālohi ʻo e Kalaisi. He kuo lī ki tuʻa ʻa e fakakovi hotau kāinga, ʻa ia naʻe fakakoviʻi ʻa kinautolu ʻi he ʻao ʻo hotau ʻOtua ʻi he ʻaho mo e pō. Pea naʻa nau ikuna ʻaki ʻa e taʻataʻa ʻo e Lami mo e lea ʻo ʻenau fakamoʻoni, pea naʻe ʻikai te nau mamae ki heʻenau moʻui ka nau mate. Tala mai ko e ngaahi natula kovi ko eni ʻo e ngata pe te tau pehē ko e kovi kotoa pē kuo hoko ʻi he maama ko eni, ʻi he tau mo e ngaahi faingataʻa kotoa pē ʻi he maama ko eni, ʻi mui ai ko Sētane. Pea tala mai leva ko e ngaahi kovi ko eni ʻoku fakahoko ʻe he tokotaha fai kovi, ʻa e fakaʻauha ʻoku fai ki he māmani, ʻa e kākaaʻi ʻo e kakai, ʻa e loi, ʻa e fakakovi, ʻa e fie ʻotua, ʻa e fakapō, ʻe ʻi ai pē ʻaho ʻe ngata ai. Pea te tau ikuna pē ʻia Kalaisi, pea ʻoku tala mai, ko e ikuna ko ē te tau maʻu, te tau ikunaʻi ia ʻaki ʻa e taʻataʻa ʻo e Lami mo e lea ʻo ʻenau fakamoʻoni. Pea naʻe ʻikai ke nau mamae ki heʻenau moʻui ka nau mate. Ko e ikuna ʻe maʻu pē ia ʻi he taʻataʻa ʻo e Lami. Maʻu pē ia Sīsū Kalaisi. Pea mo e ngaahi lea ʻo ʻetau fakamoʻoni, ʻa ia ko e folofola ʻa e ʻOtua, mo ʻetau fakamoʻoni kia Sīsū. Pea ʻoku fiemaʻu ke tau lototoʻa, ʻo hangē ko e kau mate fakamaʻata ʻi he folofola, naʻe ʻikai ke nau mamae nautolu ki heʻenau moʻui. Ko e ʻuhinga naʻa nau tui pīkitai ki he ʻOtua. Tau ʻilo ʻa Sitīveni naʻe tolomakaʻi, mate. Ka naʻe vakai pē ia ki he ʻEiki, he ko ia pē ʻa ʻene ʻamanaki. Pea ko e fakalototoʻa pē ia, pea ko e ʻamanaki pē ia ki he Kalisitiane kotoa pē. ʻA ia ʻi he fakamāʻopoʻopo ki heʻetau lēsoni ʻo e uike ni, ʻa e ʻomi ko ē ʻe he kaveinga ʻo e ʻaho ni ko e fepaki ʻi he langi. Pe ko e cosmic conflict. Ko e fepaki ko eni naʻe talanoa ki ai ʻa e faifekau, talanoa ki ai ʻa e ʻeletā. ʻA e fepaki ko eni naʻe fakahoko ʻi he langi. Ko e ʻuhinga pē ko e fie ʻotua, fie māʻolunga, ko e loto kovi ʻa Lusefā ki hono tuʻunga ko e hoko hake kia Sīsū. Fiemaʻu ʻe Lusefā ia ke māʻolunga ʻia Sīsū, pea hangē ko e tamai. Pea ʻi he fepaki ko eni, naʻa ne hanga ai ʻo, mo e fakakaukau ko eni, naʻa ne fakalotoʻi ai e konga e kau ʻāngelo. Pea nau tui kiate ia. ʻA e vahe tolu ʻe taha e kau ʻāngelo ʻa e ʻOtua, pea naʻe hā ia ʻi he veesi, tohi ʻa Fakahā hono tuli, mo e tohi ʻa ʻĪsaia, hono tuli ki tuʻa ʻa Lusefā pea mo ʻene kau ʻāngelo, ʻa ia ko e vahe tolu ʻe taha ia e kau ʻāngelo ʻa e ʻEiki. Fakafetaʻi naʻe maʻu ʻe Lusefā ia ʻa e vahe tolu ʻe taha. Ka naʻe ʻi he ʻEiki pē vahe tolu ʻe ua ia e kau ʻāngelo. Liunga ua e kau ʻāngelo ia naʻe toe ki he ʻEiki. Ko e vahe tolu ʻe taha pē naʻe ʻalu hifo pea mo Sētane. ʻAlu hifo ko eni ʻoku tala mai ʻe he folofola ʻoku malaʻia ʻa māmani he naʻe ʻalu hifo ʻa Sētane ʻo ʻita lahi. Pea ne ʻi he ngoue ko ʻĪteni, ʻo ne lavakiʻi ai ʻo kākaaʻi ai ʻa ʻIvi pea mo ʻĀtama ʻo na hinga, ʻo na tui ki he fakakaukau naʻa ne ʻoange ke na kai ʻi he fua ʻo e ʻakau, pea te na hangē ai ko e ʻOtua. Ko e mole ko eni naʻe fai he ngoue ko ʻĪteni he angahala pe ko e tō ʻa e ongo ʻuluaki mātuʻa. Naʻe ʻosi mateuteu pē ʻOtua ka faifai ange kuo ngāue hala ʻe he faʻahinga ʻo e tangata ʻaki ʻa e tauʻatāina ke fili, naʻe ʻi ai pē faʻufaʻu ia ʻa e ʻOtua ki hotau fakamoʻui. Ne hifo ʻa Sīsū pea mei he langi, mei he taloni, ko e ʻAlo ia ʻo e ʻOtua, Pea toʻo hono teunga fakatuʻi kae hifo ʻo ʻaloʻi ʻi he ʻaiʻanga kai ʻo e manu. Pea ne tupu hake ke vakai ʻa māmani ki he founga ʻo e moʻui, mo e ʻulungaanga, mo e ʻofa ʻa e ʻOtua. Pea ne pekia leva ʻi he kolosi ke huhuʻi kitautolu, ke toe ʻomi ha faingamālie ke tau maʻu ai ʻa e moʻui ʻoku taʻengata. Neongo ʻoku tau kei fepaki pē kau Kalisitiane ʻo e ʻaho ni pea mo e fili, ʻo ne ʻahiʻahiʻi kitautolu ʻi he ʻaho pea mo e pō, ka ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻomai ʻa e ikuna te tau maʻu ia ʻia Kalaisi. Talamai he veesi he tohi ʻa Fakahā te tau maʻu ia ʻi he taʻataʻa ʻo e Lami. Pea te tau ikunaʻi pē ʻa e fili he fononga ʻoku tau ʻi he maama ko eni, talamai ko ia te ne maʻu ʻa e ʻAlo ʻo e ʻOtua, te ne maʻu ʻa e moʻui. Pea ʻoku vave pē ke hāʻele mai ʻa Sīsū, pea ko ʻene talaʻofa ia ʻe ʻalu ʻo teuteu ʻa e ʻapi. Pea ne hāʻele mai ki he maama ko eni ke ʻave kitautolu ki he ʻapi ko ia. Talamai ʻe he folofola, ko e ʻapi ko ia he tohi ʻa Fakahā vahe 21, veesi 4, talamai ʻe holoholo ʻe ia ʻa e loʻimata kotoa pē, pea ʻikai toe ha mate, pe ha mamahi, pe ha tangi, pe ha toe lea māvae he ʻapi ko ia, ka te tau nofo taʻengata pea mo e ʻEiki. Pea ʻi he taimi tatau, talamai hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakaʻauha ʻa e kovi, ʻa e tēvolo, ʻa ʻene kau ʻāngelo. Ka ko e meʻapango ia ko kinautolu ko ē ʻe muimui ki he tēvolo pea mo ʻene kau ʻāngelo, ʻe kau ʻa kinautolu he fakaʻauha fakataha ʻe he ʻEiki ʻi he ʻaho fakamui. Tuku pē muʻa ke tuku pē ʻetau falala ʻi he ʻEiki. Nofo maʻu pē kia Sīsū. Ako ʻa ʻene folofola, tau moʻui faʻa lotu. He ko e moʻui te tau maʻu pē ʻi he ʻAlo ʻo e ʻOtua, ko Sīsū Kalaisi. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, mau fakamālō ʻi he pōpoaki mahuʻinga ʻo e ʻaho ko eni. Fakahā ai kiate kimautolu ʻa hoʻo ʻofa kiate kimautolu, pea mo hoʻo hifo pekia ʻi he kolosi, ke mau maʻu ai ʻa e moʻui ʻoku taʻengata. Fai tāpuekina kinautolu kotoa pē ʻoku fanongoa hoʻo folofola, pea tuku ke hoko e folofola ko ia ko e maama ia ke huluhulu kimautolu ʻi ha maama ʻoku fonu ʻi he faingataʻa mo e ngaahi palopalema ʻo e fonongaʻanga ko eni. ʻIa Sīsū ko ho ʻAlo, ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni, mālō ʻaupito, mālō moʻo siʻomou kei tuku taimi kae fanongoa ʻetau polokalama ako folofola, fakaafe atu ki he taimi tatau pē ʻo e lēsoni ʻo e uike kahaʻu, mo hono tākiekina, ka mou maʻu ha ʻaho lelei, mou meʻa ā, mālō ʻaupito, ʻofa atu.